It's good to be good. It's very good to be good. May Yul Edochie, she's a good woman and she deserves good things. And good things happen to good people. You never hear before? I dey tell you now. I dey tell you say good thing happen to good people. Believe me. It's true. Good things happen to good people. They try today to frustrate May. They did everything by their power today to frustrate our beautiful Queen May. My people, God no allow them to succeed. God said no. Una no go succeed. May must sell finish. My people, I don't know if I should call it miracle or I should call it blessing. I don't know which one I go call am. But call it anyhow you want to call it. But me, I will call am say na miracle. After the sales of today, if you don't know Trade Fair, if you reach Nigeria, try go there. Make you go see wetin guys dey take money do. Guys wey dey owe money, go and see wetin dem dey do with money. People wey owe money, go and see what they are doing with money. If God wan bless you, you no go know how the blessing go take come. You yourself, you no go know. Just dey pray say, "God, just bless me. I don't want to know how the blessing wan take come, but bless me." Pray that prayer. You go see am say God go true true, he go bless you. I don't know how my miracle go take come o, but God bless me. Give me my own. Not jealous somebody else o. Go and sit down. You go see how God go take bless you without you knowing. E go just come. E go just come. You just receiving blessing. But before then, you have to be nice o. You have to be nice o. Get good mind like me. Not do bad thing to your neighbor. Love your neighbor as you love yourself. Na wetin you go first practice be that. No put your hand for bad thing. Dey do the right thing. You go see am. If God no go embarrass you with blessing. Take May own take learn. May, looking at May, you go know say she's a good person. Her own appearance, the way she dey talk. See, good people no dey hard to know. It's not because she's soft. Good people, e no dey hard to know. You go know good people when you see them. Na me dey tell you. If you see good person, you go know. If you see bad person, you go know. My people, wahala dey. Big one. All of them, they did not see this coming. They no know say na so e go be. They for not drag me, they for leave me alone. If they know say na so e go be. Dem for no fight me. If dem know say God go bless me like this, dem for no fight me. As I'm talking to you right now, take it or leave it. You know wetin dem dey do? They are regretting it. They regret am big time, and I know. If I know, I for no fight me. You dey cry every day for the mistake wey e make. If friend talk say e dey advise people say, "Abeg, no leave your wife, no matter anything, don't leave your wife o." Dem say you na come dey beg people say, "No matter, no leave your wife. No matter how the case go be, no leave your wife." Do you know say today wey May don finish, as dem dey pack, pack finish for car park o, dem say Judy Ekwensu guardian angel with you, dem still dey for that market, dey monitor me. One big businessman happen to be at the car park where May dey go car park. They bump in each other. "Oh, sorry, sir. Oh, sorry, my dear. Oh, are you not Queen?" "Yeah, it's me." "No be you put stand near my shop?" He said, "Yes." I said, "Good evening, sir." I said, "Good evening, sir." He said, "Yeah, yeah, yeah. Somebody was talking about you." He said, eh. They come introduce themselves, they come greet. Now, sir, did you come for the fair? The man say, "No," say he just come check the boys. He say, "Yeah, yeah, yeah, yeah. Now you get that shop?" He say, "Yes." So he say, "No," say the line, that 150 shop na him own. People get money o. He said, "Why na he get that shop near where he stand?" He said, "No." He said that line follow the back, 150. He said, "Na him own." I make us say, "What? One person?" Said, "Yes." He said, "Wow." Then the man come out say, "You go like to work with me?" Na him make us say, "Why not?" Say they bring containers, so he go just carry some give you, market am, sell am, take your own and give me my own. My people, you dey see who dey do am. You dey see who dey get this kind of blessing. Somebody go use him money, bring a container load. You go sell am. You no put your shishi. You go say this thing for market, for example, na 5,000. Take 30, I take 70. You no put shishi. Who does it? Who does that? Who dey do am? E no dey. Who God dey bless like this? I never see o. May, I beg you, give us the soap wey you take dey baff. My people, make una tell us that soap wey you take dey baff, make e share with us. Share it with us, baby girl. We dey beg you. Share am reach where we dey. I think say I go dey call you Odogwu now. People no understand why I go dey call you Odogwu. Na so dem shake hand o. Now the man come say, "Just come." He follow am go car. He bring, you know, all these kind of people. They say they reach like five or six bodyguard wey dey follow am. He get the contract for inside car again. Now he show am the product. I say, "I know, I know, I know." Me say, "No." I say, "You see, I know you know it because I saw your stand." Say, "I see the paper. Sign am by Monday, bring am come for me." Say, "Na you go see money, you run. I will give you market, you run." Na me take paper, he run go meet the friends, they scream, say, "I know the man, I know the man, I know the man." Everybody start happy. What? Na me, the friend dey shake, say, "I beg you, give me one. You go give me one container, and I say, I will give you. If you give me three, you take one, you take one, me, I take one, we start." Me, she's a good person. You see, she never even received the container o. She don dey share am within her friends. As it's supposed to be. She never even receive am. She dey share am already with her friends. and family. So when dem run come out, guess the person wey dem meet. I don't know why dem be spirit. Juju Ekwensu and Yoyo was outside the gate waiting in that closing hour wey dey rush. They saw them. They dey scream. E see am say e come from the man dey. They come still go meet the man. They beg the man say, "Ah, wetin happen?" He say he just like the woman. He give the woman contract. They begin dey cry for somebody else give somebody else contract. Before they say Jack Robinson, okay, Papa, they inform me, Papa. Wahala dey o. Wahala dey o. Me so lucky. If they like, make dem cry from today till tomorrow. God don bless am. Oh, God don bless you. Don bless am finish. Let no man put asunder. I love you, baby girl. Keep it up. I beg, make una follow me. Dey type congratulations now. Dey type congratulations, congratulations. Just dey type congratulations. That's it, chicken now. Don't do something else. Just dey type congratulations. I'm happy for you. Very, very happy. You are a good woman. So good things will come to you. I'm happy. Very, very happy o. Make una follow me share this video. If you fit open my heart to say I'm happy. See, if me just dey get contract, if she dey happy, I just dey happy. Because the woman don suffer. She has gone through a lot. Nobody deserve it. Wetin me handle, some people cannot handle it. The other day they come and say somebody drink snapper because of a man. The other woman that day, because e fiancé break up wey e don book for marriage, e go jump water. Bye. So if you hear some things wey dey happen and you hear wetin happen to me, and she can stand, you go say, "Yes, she tried." It's not easy. God bless that woman. Call me. And God will continue to bless her. In Jesus' name.